Iti Matthew chapter 16, kuna ni Apo Diyos, kini Apo Isus. And upon this rock, I will build my church. Nga madati sa lutsod, ti may sakabsat kuna ni Apo Isus, nga bangunan na ti simbahan na, ti iglesia na, nga maapay nga nagado ti sikta mo tata, nga han nga mawawatan, handa pa kakadwa. Apay nga kasi niya tinangyari. Dahil ati mo na nga sa lusod nga kat kung sumbatan iti dahito nga tsimpo. May kadwa, mabalin ka di nga iti may nga tao kat naiban nga kristyano isuna, uray no awan isuna, haan nga membro iti may nga simbahan iti born again. Dahil iti may kadwa, dagit iti sa lusod nga naibarsak kanya kat kahit ko nga sumbatan. Kumuna tayo amin, yaw muna, kunana jay Matthew chapter 16 verse 18 nagpaiso. That was a prophecy implying nga kat nasawon nga awan pa iti church jay chimpo ni Kristo Jesus. Kunada iti church kat nagrugi kini John the Baptist so nga iti pudpudno nga relihiyon kat Baptist mauyong di jay nga panang-eksplikar. Awan pa iti church iti chimpo ni Jesus kundi chimpo dagiti ni John the Baptizer. The church nga local church nga nagrugian na kat it was born ijay chimpo ti Acts chapter 2 the first nga preaching ni Pedro kat adu iti naingayon the church. Matthew 16:18 kat ibaga na kada tayo nga padto naipadto nga adan tu ti chimpo kat bangunan ni Apo Isus iti church na. So kat nasawanan niya nangyari, it was born the Acts chapter 2. Namni madumot ng dagiti sikta. Hingga na di manon ti manong nga taon, nagadu nga relihiyon, kung sikta iti nangingayon. Tirigat naglalaban da, uri dagyak kakabsat man, gapus lang iti minor nga issues, aglalaban pa iti daduma, nam adamat talaga ti daduma, inagnagan da tinagan ni Kristo, nam hanmat nga agpaiso, nga pudpuno nga iglesia iti Apo dagay. Han nga gapus tay nagnagan ti maysa nga tao iti maysa nga grupo iti nagan ni Jesus iti siktada ket pudpudno na. Masapul nga maubusig da nga nasayat. Masapul nga mausig da no talaga nga pumasada di usto nga nabangon nga church jay libro iti Acts. Kunana jay apay nga nagadu iti sikta metten anyan tinangyari. Umuna in madu iti sikta gapus kini Satanas. Dayta iti panggap ni Satanas nga dadaulan dagiti anak iti Dios. Ngam matikaw da usaron na tinagan iti Apo agpamarang isuna nga magapu iti Dios tapno maalilaw tinagato nga tao. Iti libro iti 2 Corinthians chapter 11. Dito iti chapter nga sarsaritaan na may panggap iti concern ng Apostol Pablo iti church iti Corinto gapusta in may metten dagiti palso nga mga kasaba nga ususarenda nga isuda ket nagapu pasurot ken adipan ni Jesus ngam tinangyari kinagpaiso na gayam ket handa kadi nga pudpudno. Isu nga di verse 3 and 4 na mention di another Jesus, another gospel, another spirit nga sabali nga Jesus tikas kasabada, sabali nga espiritu, sabali nga ebanghelyo. Kaanyo nga susurutan na kita. Pagdanon ni verse 13, inpresentar na iti kagagalad na dagiti nga adipon iti diablo kung uray ni Satanas iti panggap na nga mangdadaal iti trabaho ti Dios. Kunana jay, for such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into the apostles of Christ. Hanyo nga patpatsin dagito gapusta dagito kat palso nga pasurot iti Dios. Kung kunada nga inbaw ni ti Dios isudan ang kinagpaiso kat haan kadi. Inbaw ni Kristo Jesus kaisuda nam ti kinagpaiso kalukuan kwartayo lang tapan nabibirukan. Tapan da kamatan kada kayo. Pag kwartaan ti panangkita da kada kayo. Manangalilaw nga adipen kada tigalada nga mangbaloy ti bagida nga kaslada nga apostol ni Kristo. Kasabada inaganagan da tinagan ni Jesus nam ti kinagpaiso na kat kinaulbud gayam di ay.
Sabagay, hanga kaskas daw, kung nati 14, taurin ni Satanas, kat kaya namot nga agbaliw, kan baliwan ti tsura na, kan baliwan ti bagina, kas na may isang anghel iti silaw. Tapno o alilawan na tinagado nga tao. Sabagay, urin ni Satanas. Dahito iti amon ni Satanas, nga mabaling nga mangburak ti puso ti Diyos. Nga kopyan na, usaron na, aramatan na itinaagan iti ni Apo Isus, iti Biblia, nga agarami diti counterfeit, peke, nga panaka-eksplikar ti sao ti Diyos, peke nga panaka-eksplikar maipanggap ti kina Diyos ni Jesus, peke nga panaka-isuro maipanggap ti Diyos Santo Espiritu. Sabagay, suday ti tirason nga, hati nga mas daw nga adudag iti ministro, nga kastoy. Inagnagan da tinagan iti Apo, inagnagan da kunadang isuda kat mensahero ti Diyos, nung sa baligayam ti panggap da. Ti panggap da gayam kat pagbisnisan lang iti relihiyon, pagtagadan da kayo, pagkwartaan da kayo. Ti usaran da lang gayam ti panggap da, kat kastoy. Ti panggap da lang gayam, ada ti kahit da nga alaan kada kayo. Dahito iti may isang rason no apay. May kadwa, gapus ni Satanas the first. May kadwa, gapus ti kinasalut dagiti mga kasaba. May isang rason no apay nga madadu dagiti sikta, gapus ta adumat gamin dagiti nayaban iti Apo nga nagsasalut da. Iti 2 Timothy chapter 2 verse 15. Dahito iti chapter iti 2 Timothy nga instrakan ni Apostol Pablo ni Timothy nga agbalin nga nagagat kan putputan na dagiti gusto nga doktrina kan sursuro iti Apo. Anusan na ta iti tsimpo iti kaparasan ti panagserbi ti Dios mapada si suna. So nga verse 1 nga na iti 14 inted na dagiti ihemplo, warning, instruction no kasatno nga agbalin nga napudno kan agbalin nga matalak nga mensahero kan adipan ti Dios. Di 15 kunana study to show yourself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Kasatno nga haan nga umadu iti palso nga mga kasaba kan dagiti ministro iti demonyo. Umadu da nga umadu kapusta dat tayo matlang nga ministro kun papastor kun leaders ti rason no apay. Haan tayo nga study. Haan tayo nga study, and that's the reason why dagiti tattao nga dagitoy umad-aduda nga mangguyod kan mang tiltilo, mang silo, dagiti mimimbro tayo, tahan tayo mismo nga maawatan, ti panagkasaba tayo. Napandapi man nagdungag, ti daduma, kasla kaawatan, pipya pa dagiti kulto ta, kasla kaawatan, da kadat tayo, kathanday nga maawatan. We do not have iti tarigagay nga ag-improve nga di pun ti Apo ti panagkasaba. We do not have the desire nga agbaling nga the best nga di pun ti Apo. We do not study. Nagagat tayo lang agbisita. We do not study. We do not like to learn. Hanto nga kahit nga ma-upgrade ti panakamu ti Diyos. Hanto kahit nga ag-excel iti iti kinaagpaiso. Ngagbalin tayo nga master dagiti doktrina, dagiti major nga doctrines. Isu nga nalaka nga mauawis dagiti kongregasyon. Tanapubri ti kararwa tayo, kat hanto nga mapakpakan ti membro tayo nga nasayat. Anya nga iti ekspektaran tayo. Siyempre, dagiti membro tayo mismo. Agbalin na nga malnoris. Handa mo nga dipinsanan, ti bagbagi na ti doktrina, iti demonyo, kung dagiti palso mga kasaba. Makunkonbinsar da. So, dahiti may isang rason kat dagiti ministro mismo, nasasalut da. Isuda mismo, ti nga mangkitaan nga handa nga agi-excel, iti nangyaban niya po. Isu nga, haan nga ka-apresyar. Haan nga kunatayo kat hamo makita iti effort man lang kanyada. Malaksid, hatimat nga mapabasol lagi ti dadumat, adamot lagi ti daduma nga matalakpi, manum ti problema kat iti pangtalo. Ti pangtalo, de kinasadut dagiti membro. Nga papati piman ti pastor, ti problema, dagiti membro. Dagiti membro, so nga di galas yan, nakiptot na Apostol Pablo, manulang nga bulan nga pimanawak di tanam ni. Apay, naalis talipuspus yun. Inay may dagiti kaskasaba at sa balit yung kaskasaba, pinatpati mo tisuda. Kanya tinangyari dyan. So makita tayo nga, there's something wrong, haan nga di ministro, but dagiti membro mismo ti church, kat nagbaling nga salut. Dati tirasun di 2 Timothy chapter 4, tangkay lang ti chapter 4,
naibaga di instruction iti mission iti maysa nga mga sasaban ni Timothy to preach the word because tetalang ti mangpreserbar kita nak ti Dios magapu iti panakalilaw, panakalukloko iti doktrina iti demonyo. Pagkatapos kunana di 3, why do we need to preach, to exhort with all long suffering, at induga panagsagaba iti doktrina iti sao ti Dios. Gapus ta dumteng iti tiyempo nga handa nga maanusan nga dengen iti healthy nga doktrina, but after their own lust ti kayat dalang nga dengdengan ket iti kayat nga mangeg dagi positive things, handa kayat nga mangeg amin iti sao ti Dios, pilpilian da ti kayat nga dengen. Gapus ijay inbuntun niya po Dios ti false teachers kanyada tapno mangkilkiliti iti lapayag da nga ukum iti Dios kanyada. Da kayo tinangayab, kanda tayo itinangayab dagiti false teachers. Gapos ti kinasadot tayo nga agbasa ka nagdengeg. Inted kan binangon ni Apo Dios dagiti nga false teachers nga mangukum kada tayo. They are God's judgment kada tayo. Gapos ta lazy tayo nga ag-adal iti sao ti Dios. So dahito iti makita nga major nga rason no apay nga imadu iti sikta nga manginagnagan iti Apo ngam hanmot nga pudpudno. Yeah? So marono, iti may sa kadi nga Kristiyano kat mabaling ako ng mga Kristiyano isuna o reinahan nga born again. Iti John chapter 3, dahito iti nagrugian iti kan nausaran iti sao nga born again. Iti panakausaran na dito iti born again kat dahito iti wagas kan proseso iti Dios nga iti may sa nga tao kat makita na kan mabaala na nga umunag ti pagarian iti Dios. Kunana iti verse 3, verily, verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. No haan ka nga na born again, haan mo nga maawatan iti gospel. Haan nga mabaling nga agbaling nga Kristiyano iti maysa nga tao, no haan nga na born again isuna. No haan nga dimalan isuna ti proseso nga linuktan ni Apo iti puso kon panunot na. So kahit nga sawon da iti born again nga da ito, haan nga sarsaritaan iti maysa nga sikta. Iti born again nga da ito kat proseso iti Dios, iti maysa nga natay nga tao. Bulag nga tao nga natay iti utak kan panunot na ti spiritual nga banag nga jay tiyempo nga insagana na nga aldaw dayta nga tao makita na kan maawatan na iti mensahe iti ebanghelyo. Yung usto nga aldaw nga insagana na. Dayta ti abilidad nga intadi ti Dios, dayta iti biag nga magapu iti Dios nga iti maysa nga tao nga natay iti spiritual nga banag. Tinatayhan na nga mapresyar iti napintas nga banag diti lubong tanatayan. Ti tao kat natay ti spiritual, pagan ano iti tao ti spiritual nga banag. So nga na-mention di Romans chapter 3, there is none that seeketh after God, no not one. Namapay nga binirok mo kung binirok ko. Binirok mo iti Dios gapus ta ada iti imununa nga nagtrabaho. Sino? Hanga si ka, iti imununa nga nagtrabaho, ket ni Apo Dios, isu iti nang itad ti interes, isu ti nang itad iti biyag iti natay nga tarigagay. Isu tinang ito iti biag iti natayeng nga desire iti unag mo nga tarigagayam iti Dios. Kanang lukat iti matam kan panunot mo nga maawatam iti mensahe iti ebanghelyo. Kunana pa di verse 5, verily, verily, I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Makanyo man dati di Bible you, when the Bible says water nga di hanga baptism ti kung kunana. Dati may nga audience nga ipapati na amin lang nga amin latan nga presensya iti water kat baptism kanu di ay. Amin lang nga basta the water na baptism latan kanu ti may susurat ti bagbag sarsaritaan na di ay. That's already too much nga spiritualizing iti interpretation. That's already too much nga panang spiritualized ti amin nga object ket amin nga water baptism di jay haan nga usto di nga panexplikar. Di water dito ket kunana di Ephesians chapter 5 verse 26 ket sarsaritaan na iti sao ti Dios nga naiarig iti sao ti Apo nga mangugas ti kararwa. Agbalin isuna nga mabon again tausaran niya Apo Dios lukatan na ti puso kon panunot na ken usaran na iti sao ti Dios nga instrumento nga malinisan isuna.
nga admitaran na kan makita na iti bagina nga nagbasol iso na ti sangwanan iti Dios nga ibabawi na ti basol na. Babaan iti sao ti Dios nga nakita na iti basol na. Babaan iti Santo Espiritu. Dahito iti trabaho iti Santo Espiritu nga luktan na ti puso kon panunot na ti tao nga diay. Ikan na ti tarigagay nga birukan na ti Dios. Ikan na ti kapanunutan nga agbiag isuna nga talken na ti ebanghelyo nga maawatan na iti sao ti Dios deta ti trabaho ti Dios nga diin sagana ni Dios Ama nga aldaw ti panakaisalakan na ket matumpal iti panagbiag deta maysa nga pinili na ti sangwana na ket kunana jay no han nga nabuo again ti tao han he cannot enter into the kingdom of God. Di kunana dyan nga cannot, sarsaritaan na iti will, he cannot will, hiyan na nga tarigagayan. Awan ti abilidad iti tao nga born again na iti bagina. Awan ti panakabalin iti tao nga ianak na iti bagina tina spiritual nga banag. Idi na yanak ka, awan ti naramin mo, inuray mo lang di chimpo nga nayanak ka. That is a mysterious event nga bunga iti maysa nga agasawa. Iti panakayanak iti spiritual, that is a mysterious event. Iti Santo Espiritu kan iti sao iti apo nga inusar na nga ijay nga tsimpo indano na ti sao na linuktan na ti puso kon panunot mo jenatay nga je pamatim may panggap iti Dios nga awan pagan anong ti spiritual nga banag nariing na ikantibiyag mo nga birukom kan amuom no anya diay nalukatan ti kapanunutang manaawatan pay di diay nakitam ti kinagpaisuna. That's why kunati sao ti apo. That's the reason why nabaalam ngay mo nagti presensya iti pagarian iti apo gapusta niya iti Dios iti nangitid kanya tigalad. You were born again. Dahito iti ket na sawan iti born again. So diya iti ka may kadwa nga sumbat ko diay. Pangtalo nga saludsod pastor apay niya ti sikta ngayon mo. May sak nga dati nga nagapu iti fundamental nga baptist nga asosasyon. Ngam dimtang iti tsimpo iti panangidalan iti apo. Ada dagi banag nga han nga urnos nga usto nga dinmalanak mati proseso na mahan nga usto iti panakaydalan na ken iti panang trato iti kakadwa. Imikatak na lang iti daytoy nga asosasyon katata anya tiyan ko ada kiti may nga trabaho may sak nga mga rarami ti trabaho ti pagayatan ti apo nadagsen man daytoy nga aramidan ngamno da duma kaysa jay aglalaban kailangan di uneg agdidiskurso kailangan iti banag nga hanmot nga essential nga paglalabanan. No da duma di pinaka the best langanan ket umikat ka ket irugim langanan ureg may sa ka adaman ti apo. Aramidam ti trabaho ti Dios ket ni apo iti mangkuyog kanyam nga mang bendisyon iti trabaho ken ti panakay kasaba iti sao ti Dios. So itata ket awan ako niti asosasyon iti Fundamental Baptist ngam kat baga ti conviction ko lata ket adak lata di conviction iti sao ti Dios nga iti sao ti apo ken iti conviction ko na nga denomination ti more nga iyan ko hanga makaisalakan iti denominasyon ngam di conviction nga ti asosasyon iti maysa nga sekta ay nati more nga iyan iti stand ko adak ditoy Baptist nga conviction lata. So di iti sitwasyon ngam delang kaya on the side, iti independent, nga may saklang tata, nga mga rarami dito nga trabaho iti Diyos. Gapus da gijay imikatak, kan gapus ta makita kat, han nga fruitful nga ada kiti grupo, di unag iti asosasyon, iti Fundamental Baptist. Nanguray kasi nga may sak, nagyaman aklaunay, ada kayo nga nadanon, kinagyaman aklaunay, tayo nasilig da kayo ti apo, nga agdungag iti minminsay, iti sao ti Diyos. Maradayo ti apo, kanya apo, iti mang bendisyon kada kayo. Salamat iti nga tsimpo, iti question and answer tayo. Under iti file page tayo, The Watchman. Ti adipon ti apo,
mga kasaba. Siya ni Williamson nga Dikman. God bless.